Upaboto kami molo sumbangan tu embewan non tapadomu mai ditiki pilihan na paduahon. Jadi 2 kantongan manon pilihan na paduahon sada kantongan manoni tu embeo. Songonima upaboto kami asa tapuka ibadah tadi tikion tapayutihut ma acara nangorong dihita ima parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus hari Jumat tanggal 10 April 2025. Huria nahinaholongan ni Kristus marpungu dohitan waeng di parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus parningotan haholongan ni Tuhatta nabalgai lahu paluahun hita siad dosa dohot sorop ni hamatean. HP alan ni pangalisota ibana tartulang binahin ni hajahatota ibana mabugang ape itu ibana pisak-pisang parhitean ni hasonangatta jala binahin ni bugang na malum itahilala. Paingot-ingot hamu ma ibana napataoton paraloan si songoni dopak ibana sian akka pardusa asa unang marnaluja hamu unang madate to dimuna atong maredde mahita mamuji ibana sian ias ni rohatta. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanon. Amin. Situan imalim si songonido na tamadi kita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na so marbolat niyak kapardosa, na unggabi tumibo siyan akka banwa gijang, na so pola gano pari songon akka situan imalimi, mabuan jumulo pilihan taringot wakka dosana sa diri.
Dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahari doi diulahon di nama melekod dirina ibana. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus namati tarsilang doho humokop kami halak pardosa. Ala ni holong ni roham nagudangi di bahami. Ajari mahami paingot-ingot to. Na tergantung dihaw na pinarsilang humokop kami. Ay hodo ha porusan nami maradupon rimas ni debata. Dohot panorion ni patik. Dohot panilosolion ni roha. Sesesa jala urati madosa sian roha nami. Marhite-hite to dim na badiay, jala pargugoy mahami maralokon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni roha nami, lau mangihuton ho, na mangulu, jala na margonggom rap dohot amay, dohot to di parbadia, rodi sa liling nililing na. Amen. Tatangihon mapatik ni debata, imana tarsurat di Matius 26 ayat 40 sada. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongo tu pangujunan, ay nagirgir donian todii, alay galido iya daging. Ido sahatna, atong rap mangidogo mahita tutuhan debata, lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na obar tu patik nai. Amen.
Jalan salib lewat pembacaan Alkitab. Perjalanan salib akan dibacakan, marilah kita mendengarnya. Markus 14 ayat 55, 60 sampai 64. Imam-imam kepala malah seluruh mahkamah agama mencari kesaksian terhadap Yesus supaya ia dapat dihukum mati, tetapi mereka tidak memperolehnya. Maka imam-imam besar bangkit berdiri di tengah-tengah sidang dan berkata kepada Yesus, katanya, "Tidakkah engkau memberi jawab atas tuduhan-tuduhan saksi-saksi ini terhadap engkau?" Tetapi ia tetap diam dan tidak menjawab apa-apa. Imam besar itu bertanya kepadanya sekali lagi. Katanya, "Apakah engkau Mesias, anak dari yang terpuji?" Jawab Yesus, "Akulah dia, dan kamu akan melihat Anak Manusia duduk di sebelah kanan yang Maha Kuasa dan datang di tengah-tengah awan di langit." Maka imam-imam besar itu mengoyakkan pakaiannya dan berkata, "Untuk apa kita perlu saksi lagi? Kamu sudah mendengar hujatnya terhadap Allah. Bagaimana pendapat kamu?" Lalu dengan suara bulat dan mereka memutuskan bahwa dia harus dihukum mati. Marilah kita berdoa. Tuhan Yesus Kristus yang Maha Besar, kami tak dapat membayangkan seandainya kami sendiri mengalami seperti Engkau. Marilah kita sama-sama membacanya. Dengan tunduk kepala, kami mengakui bahwa Engkau begitu baik. Engkau menjadi kurban ketegaran hati kami. Kami sering tidak mengakui Engkau sebagai Raja kami, bila kami hanya mengejar kemasyhuran, nama baik dan kenikmatan saja. Kita bernyanyi. Lukas 22 ayat 54 sampai 61. Lalu Yesus ditangkap dan dibawa dari tempat itu. Ia digiring ke rumah iman besar. Dan Petrus menguak dari jauh. Di tengah-tengah halaman rumah itu orang memasang api dan mereka duduk mengelilingnya. Petrus juga duduk di tengah-tengah mereka. Seseorang hamba perempuan melihat dia duduk dekat api. Ia mengamatinya lalu berkata, "Juga orang ini bersama-sama dengan dia." Tetapi Petrus menyangkal. Katanya, "Bukan, aku tidak dikenal dia." Tidak berapa lama kemudian, seseorang lain melihat dia lalu berkata, "Engkau juga seorang dari mereka." Tetapi Petrus berkata, "Bukan, aku tidak." Dan kira-kira sejam kemudian, seseorang lain berkata dengan tegas, "Sungguh orang ini juga bersama-sama dengan dia, sebab ia juga orang Galilea." Tetapi Petrus berkata, "Bukan, aku tidak tahu apa yang engkau katakan." Seketika itu juga, sementara ia berkata, berkokoklah ayam, lalu berpalinglah tuan
memandang Petrus. Maka teringatlah Petrus bahwa Tuhan telah berkata kepadanya, "Sebelum ayah berkokok pada hari ini, engkau telah 3 kali menyangkal aku." Lalu ia pergi keluar dan menangis dengan sedihnya. Kita bernyanyi. Markus 15 ayat 1-15. Yesus dihakimi oleh Pilatus. Pagi-pagi benar, imam-imam kepala bersama tua-tua dan ahli-ahli Taurat dan seluruh mahkamah agama sudah bulat mupakatnya. Mereka membelenggu Yesus, lalu membawanya dan menyerahkannya kepada Pilatus. Pilatus bertanya kepadanya, "Engkaukah raja orang Yahudi?" Jawab Yesus, "Engkau sendiri mengatakannya." Lalu imam-imam kepala mengajukan banyak tuduhan terhadap dia. Pilatus bertanya pula kepadanya, katanya, "Tidakkah engkau memberi jawab? Lihatlah betapa banyaknya tuduhan mereka terhadap engkau." Tetapi Yesus sama sekali tidak menjawab lagi, sehingga Pilatus merasa heran. Telah menjadi kebiasaan untuk membebaskan satu orang hukuman pada tiap-tiap hari raya, itu menurut permintaan orang banyak. Dan pada waktu itu adalah seorang yang bernama Barabas sedang dipenjarakan bersama beberapa orang pemberontak lainnya. Mereka telah melakukan pembunuhan dalam pemberontakan. Maka datanglah orang banyak dan meminta supaya sekarang kebiasaan itu diikuti juga. Pilatus menjawab mereka dan bertanya, Apakah kamu menghendaki supaya aku bebaskan raja orang Yahudi ini?" Ia memang mengetahui bahwa imam-imam kepala telah menyerahkan Yesus karena dengki. Tetapi imam-imam kepala menghasut orang banyak untuk meminta supaya Barabaslah yang dibebaskannya bagi mereka. Pilatus sekali lagi menjawab dan bertanya kepada mereka, "Jika begitu, apakah yang harus kuperbuat dengan orang yang kamu sebut raja orang Yahudi ini?" Maka mereka berteriak lagi, katanya, "Salibkanlah dia." Lalu Pilatus berkata kepada mereka, "Tetapi kejahatan apakah yang telah dilakukannya?" Namun mereka makin keras berteriak, "Salibkanlah dia." Dan oleh karena Pilatus ingin memuaskan hati orang banyak itu, ia membebaskan Barabas bagi mereka. Tetapi Yesus disesahnya, lalu diserahkannya untuk disalibkan. Kita bernyanyi. Markus 15 ayat 16-19. Yesus diejek dan diberikan mahkota duri. Kemudian serdadu-serdadu membawa Yesus ke dalam istana, yaitu gedung pengadilan, dan memanggil seluruh pasukan berkumpul. Mereka mengenakan jubah ungu kepadanya, mengenyamnya sebuah mahkota duri dan menaruhnya di atas kepalanya. Kemudian mereka mulai memberi hormat kepadanya. Katanya, "Salam, hai Raja orang Yahudi."
Mereka memukul kepalanya dengan bulu dan meludahinya dan berlutut menyembahnya. Pembacaan Markus 15 ayat 20. Yesus memikul salibnya. Sesudah mengolok-olokkan dia, mereka menanggalkan jubah ungu itu daripadanya dan mengenakan pula pakaiannya kepadanya. Kemudian Yesus dibawa keluar untuk disalibkan. Kami menyembah sujud kepadamu Kristus serta memuji Engkau. Nabi Yesaya dengan tepat meramalkan sengsara Yesus, katanya, Dia yang tidak kenal dosa telah diperlakukan sebagai pendosa agar kita selamat. Penyakit kita dipikulnya, sengsara kita dipanggulnya. Dia dianggap manusia terkutuk, padahal ia diremukkan karena kejahatan kita. Ia dianiaya, namun ia tidak membalas. Seperti anak domba dibawa ke pembantaian, ia tidak membuka mulutnya, namun oleh bilur-bilurnya kita disembuhkan. Marilah kita berdoa. Apalagi bila namaku dihinakan, perbuatanku ditegur dan sikapku dicela orang lain. 1001 cara ku cari secepat mungkin untuk membela diri dan membalas dendam, dengan cemberut dan mendiamkan teman, bahkan tidak bersedia memaafkannya. Tuhan Yesus, berilah kami kesabaran, sebab Engkau begitu murah hati kepada kami. Kasihanilah, Tuhan, kasihanilah kami. Kita bernyanyi. Pembacaan Markus 15 ayat 21. Simon dari Kirene membantu Yesus mendukung salib. Pada waktu itu, lewat seorang yang bernama Simon, orang Kirene, ayah Alexander dan Rufus, yang baru datang dari luar kota, dan orang itu mereka paksa untuk memikul salib Yesus. Kami menyembah sujud kepadamu Kristus serta memuji Engkau. Dalam perjalanan ke Golgota,
Simon orang Kirene dipaksa memanggul salib Yesus dan mengikutinya. Ya Yesus, kadang-kadang dalam perjalanan hidup kami harus memikul penderitaan. Sayang bahwa kami sering menggerutu, tidak jarang pula menyalahkan-Mu, hingga hidup kami semakin pahit. Semuanya kami lakukan dengan terpaksa. Andaikan kami pikul bersama-Mu dengan penyerahan diri, maka akan berarti kami menemani-Mu di jalan sengsara-Mu dengan sukarela seperti pernah Kau sabdakan. Siapa yang ingin menjadi pengikutku, hendaknya setiap hari menyangkal dirinya, serta memikul salibnya mengikuti Aku. Marilah kita berdoa. Kasihanilah, Tuhan, kasihanilah kami. Kita bernyanyi. Pembacaan Lukas 23 ayat 27, 28, dan 31. Yesus dan wanita-wanita Yerusalem. Sejumlah besar orang mengikuti Dia, di antaranya banyak perempuan yang menangisi dan meratapi Dia. Yesus berpaling kepada mereka dan berkata, "Hai putri-putri Yerusalem, janganlah kamu menangisi aku, melainkan tangisilah dirimu sendiri dan anak-anakmu. Sebab jikalau orang berbuat dengan demikian dengan kayu hidup, apakah yang akan terjadi dengan kayu kering?" Marilah kita berdoa bersama. Yesus yang Maha Baik, kami mengakui bahwa kami sering menangisi hal-hal yang tidak pantas ditangisi. Kami menangisi barang kami yang hilang, atau teman kami yang pergi, menangisi nama baik kami yang hilang. Tetapi betapa jarangnya kami menangisi dosa-dosa yang melukai hatimu, yang menjadi pangkal penderitaan dan sumber kesengsaraan kami sendiri. Yesus yang Maha Baik, ajarilah kami hidup sesuai dengan kehendak-Mu. Kasihanilah, Tuhan, kasihanilah kami. Kita bernyanyi.
16 ayat 23 sampai dengan 30. Yesus disalibkan. Sesudah prajurit-prajurit itu menyalibkan Yesus, mereka mengambil pakaiannya lalu membaginya menjadi 4 bagian untuk tiap-tiap prajurit. 1 bagian dan jubahnya juga mereka ambil. Jubah itu tidak berjahit, dari atas ke bawah hanya 1 tenunan saja. Karena itu mereka berkata seseorang kepada yang lain, "Janganlah kita membaginya menjadi beberapa potong, tetapi baiklah kita membuang undi untuk menentukan siapa yang mendapatkannya. Demikianlah hendaknya supaya genaplah yang ada tertulis dalam kitab suci, mereka membagi-bagi pakaianku di antara mereka, dan mereka membuang undi di atas jubahku." Hal itu telah dilakukan prajurit-prajurit itu. Dan dekat salib Yesus berdiri ibunya dan saudara ibunya, Maria, istri Klopas dan Maria Magdalena. Ketika Yesus melihat ibunya dan murid yang dikasihnya di sampingnya, berkatalah ia kepada ibunya, "Ibu, inilah anakmu." Kemudian katanya kepada murid-muridnya, "Inilah ibumu." Dan sejak saat itu, murid itu menerima dia di dalam rumahnya. Yesus mati. Sesudah itu, karena Yesus tahu bahwa segala sesuatu telah selesai, berkatalah ia, supaya genaplah yang ada tertulis dalam kitab suci, "Aku haus." Di situ ada suatu bekas penuh anggur asam. Maka mereka mencucukkan bunga karang yang telah dicelupkan dalam anggur asam pada sebatang hisop, lalu mengunjukkannya ke mulut Yesus. Sesudah Yesus meminum anggur asam itu, berkatalah ia, "Sudah selesai." Lalu ia menundukkan kepalanya dan menyerahkan nyawanya. Marilah kita berdoa di dalam keheningan pribadi. Kita bernyanyi. Epistel di kita sadarion, iman antar surat di Sakariasia memukasian ayat 10 sada, 1 ayat 10 pitu, tajahama marsikat soring. Hope marhite-hite mudarni parpadanomu, paluaku akan terbuang sian ho, sian godung nu naso marisiaik. Akhirasior husitak juda diau, jala huparade di prime tu parporangan, jala husunggul akka anakmi alesion, dopak akka anakmu ale tanogorik, jala bahinokku maho hira podang ni ulubalang.
Jehovah Jebaot mangodingi nasida, gabe suda pangawan nasida, jala lutak hononna akabatu nia balang, jala minum nasida, jala marhariburon hirasian anggur, gabe gok nasida songon sadapa songon sawan pangurason, songon akasuhini langgatan. Rapak mahita dia 10 pitu. Ayaha kina denggana, jala aha kina ulina, dahanon pasibur magodang akka doli-doli, jala anggur akka namar baju. Ido sahatna, mertua ma akka natumangihon hatan di bata, jala no peopsa. Amin. Ta tidak koma ha porsiautai songon nahin na tidak ko nidongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea ide bata Jehovah idong pergugon na sawatu dosa. Ampun palangit dohotan. Au porsea Yesus Kristus. Anak ni bata Jehovah na sadai. Imana tinubuhon ni si Maria. Nagabi-gabian satu di porbadia. Adorang sebabukan. Ido tuhata na tumaon na bernit. Di panghuman ni Silatus. Na mati terpajul di mana di kau pinarsilang. Na tua-tua no atoro dung di tanah. Na mulak mangulu di hari patolupan. Na manaik tu surgo. Lahudul tu siamun di bata Jehovah. Amanai parkukona sugatu dosani. Di simay mana pemamulak sogo tu tanon. Manguhumi halak na mangulu doot na mati. Au porsea dito di parbadia. Jaradong sada huria na badia. Huria atau panyalat Kristen lakka na badia. Dohok dia sandoso. Dohok dia hatay na mandok. Mulak mangulu dosogot daging halak na mati. Dohok dia nguluan na suka-suka. Amin.
Shalom marita salukna. Tabigema soso-soso manang sunggul-sunggul. Diari peringatan hamamaten itu Yesus Kristus hari Jumat sadarion. A. Parpunguan sadarion. Ima peringatan diari hamamaten itu Yesus Kristus. Laos duduti dohot papunguan hohom sadarion. Pukul 14 WIB dohot ulaun nabadia. B. Buah-buah hijau di hari Minggu 20 April 2025 di Patupa pukul 5 WIB. Asaroma hita rap doa kayana kota sekolah minggu. Dung sidung buah-buah hijau ki diuduti dohot pencarian telur Paskah akayana kon sekolah minggu. Jalhombar tu tikting minggu nasalpu sude mapuan kor para dehon kopi manang tes manis do lapet hombar tu nang dia turhon. C. Taingot ma amanginang parmingguan di hari Minggu tanggal 22 April 2025 Paskah perjolo holan sehari masuk dohita ima pukul 10 WIB. Sonima sunggul-sunggul di pestata sadarion. Shalom.
Mari demaita laus tapa saat ma pileta.
tunai sada. Martanya kita. Damai ni debatana sumurung siang saluhut naroha. Imana mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudena. Amanami inanami suang-suangni nang remaja na poso bulung. Hata ni debata dihita di parningotan hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Imana dienet sian Markus bidu 15 mamuka sian ayat 33 tolhas tu ayat 40 sada. Markus 15 ayat 33 sahatu ayat 40 sada. Tangihok kamu maasa hujahahon dihita. Alai di hosniari songgok mana holung tuliat tanoi sahat rodi pukul tolu. Jadi dipukul tolui marsuara nabal gama Yesus majauhon. Ale debataku boasa tadi kono muau. Eloi Eloi lama sabaktani. Jadi adong ma debana jongjong di sinau begesa gabe di dogma. Si Elia do jinonai. Ale marlojong ma sahalak manor nopon limut tu asom. Dilohotong mai tu tolong lahu painum ibana huhut madidok atong taida ma manang naro si Elia pai jurhon ibana. Dungi marsuara nagogo ma Yesus laus tosma hosana. Jadi maribak bola dua mahire-hire na dibagas joroi sian gijang tutor. Dung di ida letnan namang ngadopi ibana. Songoni HP parmatena gabi di dogma. Tutudo anak ni debatado halakon. Manatap-natap do sian nadao deba ina-ina. Songon si Maria Magdalena, si Maria ni si Jakobus nau poso. Akub ni iina ni si Joseph dohot si Salome. Dihuton na sida do ibana laho makubasi uju di Galilea do pe ibana. Dukon ni lando pe akana asing narap nakko dohot ibana tu Jerusalem. Ido iyanggo sahatna. Amanami inanami suang soni nang naposo bulung. Taingot ma bahwa sudedo jolmai beraktivitas mangulahon akka ulaonna alai tongon adong namasa di dolo Golgota. Songo kita rupani bata ulahon akka ulauta alai sementara mungkin di pengadilan ada satu orang, ada beberapa orang, atau ada orang yang sedang diadili dan diputuskan apa pengadilan, apa hukuman kepadanya. Beraktivitas do akajolma hatiha di gonggoman roh
Mangulahon aka ulaonna alai tongon di dolo Golgata di daerah I sedang berlangsung puncak karya keselamatan dari Allah. Tentu tengok doa mang inang remaja doho naposo bahwa di bagasan gonggoman ni halak Romado ujui nang daerah Timur Tengah. Tentu dang naga besok aka bupati, dang naga besok aka gubernur, dang naga besok aka kepala daerah ujui lau paida nang tarsilang Yesus. Dang palaso. Karena kenapa? Karena Yesus peso dieto kala isong halak na penting. Cuman memang ada keributan di daerah itu. Keributan yang ditimbulkan oleh orang Yahudi, itulah sebabnya pasukan prajurit yang diturunkan untuk menangani. Tang palaso aka bupati, gubernur, kepala daerah, tang palaso paida-ida ise na tersilangi ise ora Yesus. Tak penting bagi mereka. Baadong saya ada halak na ditakuk dungi dia dili jala dipersilakkan. Ya sudah, itu informasinya. Alaya kamang inang remaja na poso bulu sian naso diperdulihon akan amar huasoido, sian naso diperdulihon aka panggonggomi ido, hape disido debata mangulahon ulaonna laho paradehon patupahon haluahon ni portibion. Kita tidak tahu apa yang sedang dikerjakan Allah sekarang ini untuk perwujudan dari apa yang telah Ia rancangkan. Kita tidak tahu. Bahkan orang Yahudi sendiri yang dipilih Allah menjadi bangsa untuk melahirkan Yesus yang akan menyelamatkan dunia, bangsa itu, orang Yahudi itu tidak sadar dan bahkan tetap sampai sekarang menunggu kedatangan Mesias. Itu alana aka amang inang dan di luar di parmoluo tao debata dao. Dan di luar akan masa di tonga-tonga di pertikiat tahun mangula debata dao. Alai songo dia hajol mauta, alai songo dia nama saon di sido debata mangula jala sedang bekerja nampe tersembunyi nampe sotari dari mata tahun di sido ibana mangula. Alam ini juga dipakai oleh Allah untuk menunjukkan bahwa Dia ada dan tetap bekerja. Alani dihitam aka amang inang nama boan Bibel manang HP suci na pe tidak apa-apa. Ibu kamajo ayat 30 rak majo hitam majaha ayat 30 2 tolu. Alai di hos niari songgo mana holum tulia tanoi sahat rodi pukul tolu. Kenapa ini dicatat? Apa pentingnya ini dicatat oleh penulis? Alai di hos niari songgo mana holum tulia tanoi sahat rodi pukul tolu. Boasa ikon dicatat oh. Ada sesuatu yang hendak dikatakan. Tidak ma amang inang hal na kontras dosa sitong na di ayat 30. Dia ma na kontras di si. Di dok hos niari alai holo. Data boto tahe hita halak batak molo di dok hos niari. Hos niari Japigin nih jam 12. Nah jolo hati haswadong jom damang ida matani hari do hita bereng jo aja pigau bereng jo matani hari tepat di atas kepala, maka itu menjadi hos
Hosniari. Hosniari. Hos itu berarti terik matahari. Matahari tepat di atas kepala kita. Tetapi mengapa dikatakan kegelapan? Haholomon menutupi hosniari. Manaudo nak ingat ada yang kontras di situ, ada yang kontra di situ. Hos harusnya terik, harusnya terang, karena disitulah matahari sangat-sangat panas memancarkan matanya. Tetapi dikatakan kegelapan haholomon menutupi hosniari. Haholomon gabe makukubi natorang. Dunia dong jon mamadok. Gerhana doi ninna. Alai setelah disulukiti ternyata bukan gerhana matahari. Ada pendapat yang mengatakan bahwa ternyata hari di mana ketika terjadi penyaliban Yesus, ternyata sedang terjadi Olimpiade ke-202 di tengah-tengah kerajaan Romawi. Tetapi pada waktu itu ada orang yang mengatakan hari itu sesuatu yang sangat luar biasa terjadi, gerhana yang tidak pernah terjadi. Karena waktu itu mereka hanya mungkin bisa menyebutkan gerhana matahari, tapi mereka mengatakan itu gerhana yang sangat-sangat luar biasa. Alanido aka amang inang ahadui didok akana asing ditutup mata nyari do matana asaulang dibaida-ida ulang dihalak jahudi. Matahari terpaksa menarik sinarnya dan menutup matanya agar ia tidak dipaksa melihat kejahatan orang-orang Yahudi ini. Bukankah kita sudah pernah menonton film yang disutradarai oleh Mel Gibson, yaitu The Passion of Christ? Film itu sangat berbeda dari film-film penyaliban Yesus. Sampai waktu itu mungkin kita masih mengingat bahwa orang Yahudi menuntut Mel Gibson akibat daripada pemutaran film itu. Tidak seperti itu kejamnya penghukuman kami. Tetapi Mel Gibson mengatakan bahwa itu berdasarkan penelitian. Artinya betapa ngerinya ternyata apa yang dialami oleh Yesus itu sendiri. Oleh karena itu ketika gerhana matahari itu terjadi, tanda kutip, seperti yang disangkakan orang, ketika matahari terpaksa menarik sinarnya dan menutup matanya agar ia tidak dipaksa melihat kejahatan orang-orang Yahudi, ketika haholomon menutupi natorangi aka amang inang, pada waktu itulah Yesus bersuara, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ketika matahari menarik sinarnya, pada waktu itulah Yesus bersuara dengan keras, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Debata meninggalkan Yesus. Allah meninggalkan Yesus. Mengapa? Mengapa Allah puasa ditadikun debata ibadah? Gabeta ingot ma amang inang remaja na poso pulung hati ham masuk dosai marhite-hite si Adam doh si Hawa dadi dok dotahe dibabali debata donasida sian porlak Eden. Hati ham masuk dosai marhite-hite si Adam doh si Hawa, Allah mengusir Adam dan Hawa dari Taman Eden. Allah mengusir manusia yang telah berdosa itu. Allah mengusir manusia yang memberontak itu. Diusir, dibabali.
Baru tahe molo di babali. Molo huria di babali ma sada halak ruas. Dadang boy be masuk tu huria tahe daido. Majalo mananga pedang dia toy huria be ibada. Padidion nabadia pedang boy, ulau nabadia pedang boy. Ima molo nunga di babali. Artinya diusir dari tengah-tengah persekutuan itu. Sekarang begitu masuk dosa itu melalui Adam dan Hawa, Allah mengusir mereka. Diusir itu berarti wajah Allah tidak mau lagi berhadapan dengan kita. Di babalik debatado buhinaon asa unang manatap kita, Allah memalingkan wajahnya daripada kita. Alai taingot ma dung mate Kristusi dagabe di dokpat di taido ganuk mula kita siap permingguan di pasu-pasu debata mahamu disodakon dungi didopakon molonunga dopak bohi di debata tu hita akamang inang dapotan asini rohama hita alai molo dialihkan debata do bohi no syakita manat mahita di sini. Itu berarti Allah sedang mengusir kita. Idu alana ditadikon debata nama Yesus alaniaha karena Yesus telah memutuskan untuk menanggung dosa manusia kepada dirinya sendiri. Taingon mama inang hati hamar tangi yang ibadah di taman Getsemani. Dasa pedo mar mudar keringat ibadah dungi ama di dok ibadah. Ya Bapa, kalau sekiranya cawan ini berlalu daripadaku, hita do mungkin dak tabo atau ahana hilala Yesus. Alai kesaksian Alkitab mengatakan sampai do ibadah markeringat mudar. Itu berarti ada sesuatu yang sangat-sangat luar biasa yang akan diderita oleh Yesus. Meskipun kita melihat perayaan, semua kita membuat di status-status selamat Jumat Agung, selamat Jumat Agung, selamat Jumat Agung. Tapi pernahkah kita mencoba mendiamkan diri kita? Aduh, na dialami Tuhan teh. Dia pehon tu ibana dodosai gabe ibana ma na di parsalahon jalana ikon hona uhum. Itulah sebenarnya amang inang remaja na poso bulung, kita tidak bisa memahami jalan-jalan Allah ini. Tidak bisa. Ibadah doa puna portibion alai sorang pe ibana tu portibion ikut diinganan panggagata do. Apuna ni ibadah do hamon duanon alai ikon saat do ibadah nam tu hamatean jala ikon silangido dipilih dalam lau tu hamatean. HP silangi uhuman ni akka perjahat doi. Itu anak-anak adong kontra pada waktu itu. Ketika Paulus menghadapi bagaimana dua pendapat yang sedang muncul di tengah-tengah jemaat. Orang mengatakan, berarti Tuhan kalian adalah Tuhan yang bodoh. Mau dipersilakan, tapi katanya Tuhan, tapi katanya yang mulia, tapi katanya yang maha kuasa, tapi memilih jalan sebagai perjahat marhite-hite silangi. Idoalana didoksi Paulus. Diaka nanain magoma pemahaman nasongoni. Alai dihita akana porsea silangido nagabe mamitori hita. Akan naso terpikirhon sai ido diulahon debata laho parohon akan nauli dohot akan adenggan tuhita nahinokop ni debata. Alai taida ma amang inang sodia do ula-ula ni jolmai tu ibana tajahama ayat 30.
rapak mahita majaha 2 tolu. Alai marlojo masa halak manor nopon limut tu asom anggo di awal heratai da 2 kurjudu ibana. Alai marlojo masa halak manor nopon limut tu asom ala buah nama uos do Jesus. Hati-hati dok Jesus Eli lama sabaktani dungi Roma halahimat dok taidama manang naro si Elia paijurhon ibana asom. Alai pertanyaannya bahasa dong dihalahi asom. Asomi ima anggur yang asam. Ini adalah minuman biasa prajurit dan kalangan menengah ke bawah. Anggur asam dicampur dengan air untuk mengencerkannya dan biasanya disebut poska. Biasa diminum untuk menghilangkan dahaga. Itulah sebabnya anggur asam itu ada di situ karena terus dibawa oleh prajurit sebagai penghilang rasa dahaga. Tetapi sambil memberi minuman itu, bukankah prajurit itu berkata, "Taidama manang narosi Elia paijurhon ibana." Hata leseng do namang inang. Ikon jolomate do tu hatai, ikon jolomate do tu hatai, asa margati hata lesengi gabe pengakuan iman. Taidama nadidok ni soldadui dung mate pe Jesus di ayat 30 gabe di dogma tutudo anak ni debata halahon iko jolomate do tuhatai asa margati hata lesengi gabe sebuah pengakuan iman. Iko jolomate do tuhatai asa berubah akal leseng-leseng ta tu debata gabe panidagion hapor seau. Jala memang iko jolomate do ibana asa saat tu hita nang haluau ni. Alaya manginang remaja na posobulung unang manian dohot hita nagabe pangarehei di hamamate ni Jesus. Pangarehei disilang ni Jesus marhite namadok ay tiap tahun do inang padita parningotan di hamamate ni Jesus alay suadong pakorhonna dungi di dok muse dang holan Jesus nasongoni hitape menderita dok tohodo tutu amang inang tohodo hita menderita alai dang penderita atai di bayar debata gabe dalan haluaon di portibion dang penderita atai dang parsoriotai na pinilit di debata na ditotopon debata gabe dalan haluaon di portibion dah holan penderitaan di Yesus itu. Pakokopon ni Jesus marhite silangido ido na dipilit debata dalan halwaon tubani ogijak. Amanginang mereka muma diberita ini menjadi perhatian dunia. Mengapa Yesus satu-satunya Mesias yang berhasil? Ini diteliti dari kalangan orang-orang yang akan melalui. Karena dilihat ternyata lokasi orang Yahudi atau tempat orang Yahudi pada zaman Yesus sebelum dan sesudah tumbuh lahir orang-orang yang menyatakan dirinya sebagai Mesias. Dan orang meneliti dari antara banyak orang yang menganggap dirinya Mesias, yang memperkenalkan dirinya Mesias, hanya Yesus yang berhasil. Lalu diteliti, mengapa Yesus satu-satunya dari Mesias-Mesias
yang muncul pada waktu itu yang berhasil mengajarkan ajarannya. Ini dari segi pengetahuan atau ilmu lah dulu. Anggo halahi merdida sian data-data do mungkin. Ala tumat cetorok do tutu termasuk do si Yohanes Pembaptis diida dasida sebagai guru Mesias, yaitu guru daripada Yesus. Mereka melihat apa hal yang membuat Yesus berhasil dalam ajarannya. Lalu mereka mengatakan satu adalah komitmen daripada murid-murid Yesus, peran daripada pengikut-pengikut Yesus, bahwa 12 orang murid Yesus yang dididik oleh Yesus selama kurang lebih 3 tahun ternyata punya komitmen yang kuat untuk menyebarkan ajaran Yesus. Tetapi demikianlah ilmu-ilmu mereka melihat data-data itu, tetapi mereka tidak melihat bagaimana kuasa Allah ada pada murid-murid itu, sehingga ajaran Yesus tersebar luas sampai ke ujung dunia. Itu alana amang inang menderita pehita dan nagabi merendahkan aka penderita kita dao menderita pehita alai taingot ma dang penderita atta na ditotopod debata gabedalan haluaun di portidion alai marhite silang di Kristusido dipilit, ditotopon, ditentukan oleh Allah sebagai jalan tu ibadah. Lausido alana amang inang maribak bola 2 hire-hire na dibagas joroi. Di ayat 30 di nadidok jadi maribak bola 2 ma hire-hire na dibagas joroi sian gijang tutoru dung tos hosani tuhatta dung mate tuhatta. Suku kamu maju akamang inang tu aka keluarga teh nadi dong di mana hami pe menderita dakola Yesus suku kamu maju tu nasida ise masian nasida aka keluarga teh dung mate ibadah mariba bola 2 hire-hire di bagas jor adong dang manangise besyak kita namate gabe riba hire-hire na dibagas joroi. Maribak bola 2 hire-hire na dibagas joro marlapata mai nunga tarbuka bedalan tubanua gijang nasa lelengong tertutup alai marhite hama mate di Yesus muka madalani gabe di paloas mahita lahu bongot tusi marhite-hite Kristus Yesus. Sudah maju hita mangedehon buku de nomor 20 silang nabatiai hodolong bulong bukit maralon dosai silang nabadiai imatutun nagabi lobu nami maralohon akadosa nasateptong manai tami
nasay toktong mangilailahami manadiko kuali Tuhan. Nunga di paluaso anak muda badiai nagabi persalaan alani hami. O Tuhan Yesus, biru-biru ni debata nama morsan akan adok-dok humokopami akka berdosa urupi mahami ali Tuhan asa huwoto hami balgani holongmu Tuhami asa saya unang madele tu Tuhami alaniaka naro alaniaka namasa na Tuhami ali Tuhan urupi nang akar wasmu dinagot-got dinaborat manang dina gabe hulung roha nang pakirimon na alani si taonon nang akka ala nama molus parnguluan si ganupari hati-hati ulaon ni akka nasida duale Tuhan gabe tardapot tami mangelaho gabe tardapot tami mangului hagiot ni daging nami ale Tuhan urupi mahami hoale Yesus biru-biru ni debata naung tersilangi lehon gugu di hami lahu manaluhon hagiote sahatu homa ali Tuhan ari dohotiki nami todi nang pamatang nami pargugui nang sudi akan tua-tua nami ali Tuhan tarlu mobi ma akadina sida naung mabalu akan naung matua akan naung paimai mahu nali Tuhan ari pajuwongmu Tuhan pargugui nang todi nang pakirimon nang haporsiaon dina sida talumobi disasada dina sida namali Tuhan nama molus ari-ari dina sida say solhot ma toktong nang tuho nasida be urupi nang akayan ako nami ali Tuhan toktong mengadopi nang aka pergumulan nang di bagasan dirina mencari jati diri say unang matar todong nasida le Tuhan nang tu aka narkoba say unang matar todong nasida le Tuhan nang aka tu judi online nagabe parohon nang aka parsorion di tonga-tonga ni parrumah tanggaon di tonga-tonga ni aka ianakon urupi aka ianakon namion ali Tuhan asa unang di jama aka naso hasei aka narkoba aka judi online suang soni nang aka amanami nang aka inanami petahe ali Tuhan nagabe tartait laho manodong isude Tuhan pakulungi rohani nasida ganup marsada-sada asatung diputusson asatung dibadau aka ulaon-ulaoni ali Yesus biru-biru di debata nama morsan silange urupi mahami asiroham dihami amin. Mari dihita huhut tapapunguma pilihan 2A dohot 2B tu MBO.
hatta tapada de madirita tu ulau na hohom mare de mahita siap buke de nomor 28 ayat 1 2 dohot ayat 4. Asini rohana sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus madongani ham. Amin. Nagabe panguluido Kristus paima mate pola tung mate tersilang. Didia akasorok mi ale hamatean. Didia pangagoonmu ale banuatoru. Taedehon ma haleluya. Yesus biru-biru ni
debata nama morsan dosa nami. Na jongjong do hami di jolom marningot to na tergatungi. Takkas do hatu si hami habi bernit ni na tenaumu di dulu Kolkata. Tukido hami marningot dosa nami nama korhon hamatim. Asima roham. Urubi mahami asa gabi upani halo jauh muhami. Amin. Hudul mahita sudin. Tatangihon ma sian hata di debata na tersurat di Rom onom ayat 3 sahatu ayat 5. Naso di boto hamudo on sudah hita nasa naung terdidi tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatean na do hita terdidi atau naung tertanam do hita rap dohot ibana marhiti-hiti pad didioni tu bagasan hamatean asa marparangi hita di bagasan ngolu naib baru. Songon Kristus nau hehisian akan namate inorho ni hasangapon ni amana ayang gonunga sakabona hita dohot ibana dinarap mati hita rap dohot ibana suang songoni mahita nang taringot tu haheheon. Amin. Mari dehita sia buku ede nomor 24 ayat sada. Gorgama turoham ale aka ama parsinuan tunas. Uhir honma tutodim ale aka ina parsinuan beu. Pakilalahon ma ale siadosan parpangarodok natogos. Ida ma tuhatai si raja baut. Nungagatung ibana disilangi. Begema si maribun. Nunga dipangiar Yesus suarana. Tangihon ma si bijaon nunga marsuara nagogo ibana madog Eloi Eloi lama sabachthani ale debataku boasa tung tadi kononmu au debata ditadikon debata ditadikon nunga ditadikon jolma ibana nunga ditadikon akasisianna gari mataniari nunga naeng manilu madadikon ibana idahamu majolmai ninna silatus nasangapi beha iyaho tadikono mudui dohonot tama patut maatong parmudar honokku natinawan nitu haki asa marparkorhoni dingoluki alani ihu pauduk nama si majujukku hupatukki ma panailiku hupas husor mana tinawan ni Jesusi anggia jupangan tua au
Anggiat dapotan ngolu sian sia gionon nitu haki. Asa hisar todiku siala parsilungonon nai. Dang terbahen so marsilunuton au ganupari disiulu balangareon. Molo hupaheba-heba ngoluku dohot sileapon nitu haki. Amang bege matardok hirana tolu hata do namakakam partinaonan itu hata rodi hamamatenai songon batu merdalihan naso tarsirang. Patut ma tapeopi makuling maho Tuhan sian silang me manangin-angi do hami nadangolon na hudul pual-pualon na tidang pangalelaon ala ni dosai. Iya si tolu hata na ginoaran odeng aka onma nagawe hata mutiha ni si taonon itu hatai naparjolo gabbata hata heber doi namadok patar batu nani lapis dohot marmer habangsa paruhuman na jinuguhon ni silatos lahaw madabu uhum tu Jesusi ninna si Johannes. Pasada marohambang ihut-ihut tu hatta saliling di paruhumani imananaing suara honon ni gabataon pa ihut-ihut masude hata lising-lising dohot rehe-rehe nang tijur pe namasa di gabataon napaduahon via dolorosa tutu hatalati doon namadok dalan si taonon lapang haberniton manang dihata adung didok maun padang hororobur imadalan nabi nolus nitu hatta mamuka dung ape tu takkuhu manang tu situ malha nitu hattai hau pinarsilang nadok-doki tu si takingon ni racattai sahatu hapapajalna pa ihut-ihut mana masa disi asa lampal tak honong ni rohani tu hattai napatuluhon Golgata narodo hata isian Golgolet di hata Heber manang didok Gulguta di hata Aram madok pertakurahan inganan hapajalan di tu hatai disi matu hata paujukon ulaon pakokopon nai pa ihut-ihut mana masa disi anggiat lam gomal turoham hasesan di dosa pinatu panai maredehita siabuke de nomor 76 ayat Idama nunga di buah betu hatai sian porlaget semane jala di pasaha tu tangan di aka panguhum. Nunga sahat ibana tu gabbata. Gabbata ima patar batu paruhuman di silatusi. Pulut nai rohana majakot tu hatai. Naung tinali jala tinogu ni situa ni malim rabdohot situa ni bangsoi.
marhite torop halap akka namar podang jala marlobut-lobut. Aha masodohonon ni Tuhane hirana dopak panamu dohamu hehe marpodang jala marlobut-lobut manakupa. Nunga di pareso si Hanas si Kayapas pedang ulu hatinggalan di patolo do Jesus tu debata si parngolui pola diribakon ibadah pahean na ala nirimas na tu Jesusi ditijuri nasida do bohina na deba manopuk jalan na deba nari mangalisihi si boto surat do na toro pipe pauru uru Jesus. Upam di roham ale panguhum molo de geon itu hakipat terbatum namar lapis-lapisi songon namar tata supi ko paida-ida tu hakina tinogu tu jolomi dia maulim molo pola ikon jongjong tu haki di joloma lelatus silatus na holongan dipangkat nama biar mina kesar jalan atagi buat rohan di natoropi puasa palo asom musitua ni malim dohot na toropi panghiar suara na bebar tu hason na so tuhas tu Jesus na balik bangso do Tuhani na debanari mu semadok na di orai Jesus do mangalewon guguan tu kesar adong mu semadok na di dok Jesus do ibana raja jala si pangguturi do ibana marhite pangazarion na dang boy be pahohomomu sude pamangan ni akka panuhasi na sumalinon. Ale Tuhan, puasa mapola paluasomu be silatus nabi suki marsuru tuhaki asa dibuan tunahi nosoman ni rohana ima si Herodes parjahati. Holanala di bege hodolatus nasian Galilea Jesus ki mangajari. Habegave pitor tersingot roham tu si Herodes nahino somambi natopet romar dalan tu Jerusalem nariburi damar salisi dohamuna say launon tuani maadong Jesus atelatus asa dong pasuru-suruomu mabuat roha di si Herodesi puasa idama nunga di pare kele-kele si Herodes Tuhani ay lasitu tudo rohana ay nunga na niya lelena naing idaon na Jesus jala idaon na niyang tadda si patupaon na songon na binegena na say laon gudang-gudang disikuton si Herodesi hape na pasobu tagas na do alani ido ubahin na so dia lisu Jesus ibana nanggo sakkababa las roham ali Herodes majalo haroro ni Jesus natinali alani ahado alani ribur ni Jerusalem ido alani aha pabuama oh alana naing berengom muro tadda si patu paonna alanaun di bege ho baritana ida bay amang dangol nai ikon paluao mahape Herodes tu haki puas pais pahai pahulu paula-ula ibana songon na dipasang apo hape namangelai namangarehei doho di paula-ula ho mangalehon abit nauli hape na paururuhon doho amang dangol nai pojot sona bolon sukot sona gijang tuhaki di baheko Herodes tua habe so tapil tu dia pesulaku aha mapola alitonomu abit hargai nabotari tu tuhaki dang namangaleai hodisi inang idama nunga dipajattar si Herodes tu hakirap dohot sori dalunai songon raja bolon mulak tu silatus parsipitu lilii songoni mahape di baheko ale Herodes asalok kang kosom naung lelengi itu silatus oh latus ua bahen ma uhum nasitong tutu haki pola ma pabeku homu nati gori siani seho marsia acara lilatus
paso buomu sala na somarpipoti tung barani pulut maroham madogu Jesus ki huhut mangalisingi sa dang digereko ko alilatus pabahenan ni soldadui ida manungga di dadani na sida susang duri jala di paula di partupal hontu Jesus ki baju dak dapi pe dia litod do tu dagingna dahinagok ni pangaleao dui o latus taili homma danungaro opuapi parsinoduk bolormi nunga donok pardi hutami ida manunga satu pater paruhumami tunggane borum si Claudia Procula nasai busi saon di labumi dadi husi podo tuho dido sotung dihawa ho halak partigori ay masai susah si tutu doao na borngin ala ibana ninna do buasa paula sobege omui latus tarhonado pe di paluhut ho akasitua ni malim rodi natoropi tarhonado pe ho marsijuguhon nunga didoko nian nasitong ay di parhatopo todo pola rodi tolu hali maddok dangadong dapotau salah ni halakon diulang koko musia maddok dangadong parula anna mabahin ibadah marutang hosa salpui dang sobbu do peroham gabi didoko mamuse ayah do najati bahin halakon dang cupangau di bana na tau gabe marutang hosa oh latus dang barani ho makajong jokon nasitong matanggak mida rupa ho tahutan mida buhi pirli rohami palwason akasoara namar surak-suraki idaman ngaro manosak-nosak akan atoropi na tua-tua dohot akan aposo pe bege suarai oruk nai gari suara ni sitang di banua dang pola songoni ronggur nama niala HP suaranya kajol madoi tagihon ma dadi dokdo persilakon ma padau ma pusa ma sebu matong roham alelatus mabuat aik mamuri tangammu ala naso tarbege hobe surak-surak ni natoropi ay lam gadda do gaorma anggo hurang dope di ho alelatus aik lau mamuri tangammi bidang dope lau do tau ingananna diripu ho ya sosian na masai binaen ni aiki dangol nai porsuk nai agan pe diuji ho alelatus mandok lias doau sian mudarnion hamudo nasaridisi anggo dinatoropi murado alus nai dadi dokdo marsapata tu hami do tu yana kon nami mamudardai nunga humitir iba madagam ahama puas ulaning sian pamangami alelatus amang odo HP buat kamu ma ibana parsilako kamu ma edang jumpang au salana pulut maroham alelatus pamerhanto Tuhan kitu silangi nunga dilisingi ho ibana habe lising-lising mangojar jala pataruhon tu silangi do di baheko nang peso jupako salana buah sama so diaturehon roham sonanggo di abure sokoma maering soldadu naro manahopi tuhaki porsuk nai ida manunga dilisingi tuhaku naso olo mangaloi pamanat matang gurung si mardor pinai nunga tu merlilit-lilit bogas di sabok-sabok nai lising-lising namar palai di nunga hona sabok-sabok namar mata holi-holi martang gurung huli-kulingi nunga mar sasak-sasak di libason tutang gurung itu haki idama
nunga mabugang be. O manusia na disiulu balang dapatut edde honomu. Taedeho mabuk wede wal pulsada ayat tu. Di baula sodi dahodo tu haki nunga dilasahi tajom nai sugani suksang duri amang ima hape gabi tu palmu ale tu haku amang dagol nai tung tolong sanggar namar baru tu ima gabi tu kotmu nunga disoro tolongi nunga dilasakon tu suksang duri na disima jujung nai dangol nai nunga manari si jalaman tehi songo naik na sian jenggar mudar sian sima jujung itu haki pareso nunga mar hippal be si manarut nai ay mar birsado tu si mudar nai padut mahabe dia deho nakana porseai suksang duri ditupal hon pangisahi tu ho jala tolong dilibason tu ulum pasiako i ditau ko tu haku alani hajuk katokku alani hupuji ho tu maribu halido o latus o si tua di malim tumago madi ho si barrabas si partodosi si bulu jolma pangguturi i anggo tu si songon na di dokodo muli madamang topot majabum dina di dokmu tagonan si Barrabas di palua pardosa na sumali ni dihasi holiho hape anggo Jesus na sumarpipoti ikon soro ommu jala tijurammu ikon isahammu ikon leaammu ikon pasyak-syak konommu hatagamon rugim ale dibahin Jesus ki dahulan laba dohot pasu-pasu dorora rosian tu haki gia hako dinatama ali situa ni malim o Jesus tu dia tagamon mabau sude mudarmi anggo tung tusunge do damagopo mai nunga sak mudar si majujung ni tu haki mabahenokku mangapusi tung pinapu sadok saputangan di manusia datung tuk be anggo mangapusi rohakku roham nama naboi mangapusi silamotokku nama natuk makuisi nunga marsapu-sapu mudar si manarut nitu haki alani idong ikon edde honomu tede homa Amen.
tung pasobu-sobuomu do pe soldadui nunga loja nunga maheu tu haki alai puluto roham ale soldadu palaluhon tangamu nagitali tu salop ni tu haki manggitik roham ubahen ikon pastapomu si mangarudop ni tu haki naso adong do habidingan ni tangammi paso butaga so tutu haki naso mangaloi nasongon biru-biru nasay hohom maradopon si gustingi ibana. O Jesus, biru-biru ni dibata laho maho. O Jesus, di parsibal beho say manaw-naw doho dang manang makuling pamangamu. Songon biru-biru doho na tinogo tu pamotongan jala songon anak di biru-biru na hohom maradopon jolma si gustingi ibana. Tung naso di buah hodo pamangam dada naso tarbaheko nian tutu padirihon lobi sian 12 loksa suru-suruan laho maddopang akka pangguturii alai manaudo. O Jesus, biru-biru ni debata borhat maho. O Jesus, namar morsan dosa ni hajol mau ni laho maho. Patut matutu di dok akana perseai nalau do biru-biru mamorsan akadosa ni nasa hajol mau ni dibenget ni rohana di porsa dosa hita di lehodo dirinai tu tangan ni pamunu di tahun ni dona berniti rodi natos hosanai di do nain porsanoko Gabbata naso olo doho ho na tijur ubahen napabaliomu tijur ni natoropi tubohi ni tuhaki pamanat ma pamangan ni soldadui so di boto be manang tu dia bahenon na tijur na nialak ni dosa na sian si talbeon nai idama nunga di pahure sialak ikau nai songon na mabebeati di pabursik ko maizurna tubohi ni tuhaki bohi na labok malilung bohi na basari so hea marhalik kingi ala ni muruk sayelem doi habe idama nuaing nunga sakti jurbe bohi na menari so jupang harukut nilate dohot hosom disi gari tu sisean na so hea pola salpu hatani Gariada tahesai lamot dobohina rodi nalahu mamuri patna sida pe ujui hanggo nuae nunga marlangani jala sabti jurdo paputus maroham mangedehom tedehom apitu lalu ayat 2. Via Dolorosa nunganiripu motok mana masai o Jesus dang tinagam ikon marurut be anggo marnida hinadangol ni naniain hape bereng ma o manusia nunga ni soro jala ditogu Jesus isongon biru-biru nati nogu tu pamotongan huhut manetehi mudarnai
Via Dolorosa, lapang haberniton, padang hororobur, nunga modar daging itu haki, habi pamanat ma, buasa tung pasobong dope itu haki, mamorsan silang nai, tiang na balga, nang pinasabani, hape nuaing ikon ape mai tu takuhuk ni tu haki, naso umar nangon ibe. Nunga maheu di pasipal-sipal, somalomang guit be daun, alay tung uduk do manuhuk silangi. Bereng ma, nunga borhat iduk ni soldado ni halak rom, nunga diejak hodana na tuati, ihuddo tu si aka soldado marlotom-lotom pak naisian las ni rohana sida be rabdot aka senjata nape. Habe adong madeba musedi pudini i nama niok papan tulis panuratan ni sala ni nahona uhumi. Pajenek ma, jama, didog disi Jesus Nazarenus Rex Judairum manang dipapedek Indri. Lapatanna Jesus nasian Nazaret raja ni Yahudi. Ihud mamusetu si Jesus nama morsan silangi niudurhon ni akan atorop rabdohot sarokangan nari soridalu. Adang hapalang be surak-surak ni situa ni malimi rabdohot situa ni natoropi dohot angka si boto surat pe anunga disuhung be Jesus ki dang adong be alo-alo nasida di rohana. Habe nunga mulai aka hitir si mangarudop itu haki. Nunga daol-daol si mangidop na maniop silangi. Nunga marjogal si manarupi. Nunga teluk-teluk be si majojak nai. Ida ma nunga naing tukap ibana. Nunga somsam tu haki tu jolo di ojar silang na naborati. Habe marpalai dope muse sabok-sabok na marsuga-suga tu daging nai madok asa hitsat alai dang tarbahe be dang marnango be dang tarpaida-ida aka ina-ina boru-boru parbarita na mangiuton Jesus ibe na masay gabi marsabura mailuna sida be tumatangis mangadu itu haki. Hape ruar dope panurirangon sian si makudab itu hakimat dong unang au tatangisi hamu ale boru Jerusalem dirimuna dohot anak komuna ma dadirina di sarihut jumulo dada dirina di sarihut jumulo alai na toropido narumikot anggo ibana di patutoru do jalagabe pangului pa imamate pola tung mate tersilang. Dia madalan linaruhan ni soldadui anggo silangi ikut dosaha tu Golgata. Tuani ma di sisi Simon halak dagang pangarato na sian kirene dohot paksa gabe ibana ma digogoy na sida mabuan silangi idaon songon na asiro ham di Jesus ki ale soridalu hape dada nama rasi ni roha ho hape alaya satung ikon saha do Jesus kitu partak kurahani di dok roham asa tung haru dipersilakon nanget-nanget tuat manasida sian dolog sione nakuk mamuse turubean ni partak kurahani nunga madok sahat nuaing idama nunga si rumum sude akan atoropi asa haru di ida nasidabe di pajalhon tuhaki Golgata nunga di pajongjong silang di Tuhani. Golgata, Gulgolot, Gulguta, lapatan na partakurahan. Agan pe adong dua nari na tersilangi, ima aka parjahat di Golgataon, dang adong lau rohani halak pay londur tusi. Ay pangalahon ang somal dosi songoni, alayang go tu silang ni Tuhatay, silang naso hea masa dope halongangan bolod doi anak ide bata tersilang oh Golgata puasa magabe partakurahako ia tung sian rupampe tarida donian
ai madabu tulpang tu gabbo mardomu do rupa tu pangalahu. Ya rupam da mardomu do tu pangalahom garia datahe tardok do madabu gorga tu gabbo mardomu do goar tu pangalahu. Goar mo pe Golgata lapatan na partakurahan ahamatagaman ubay songoni guarmi adong namadok hodo ninna namadamudihon takurak ni si Adam na parjului hape balas homo sema naing manabunihon nang takurak ni si Adam na padua honi pulut roham naing manabunihon takurak ni tuhaki buasa mapasobuomu soldadui marhobas mabuat tokok na dohot labang na nagajangi amangi dama ditinggal hondope tarhona dope taheda deba mabuat tuap anggur na marsaor pogu amang danggabi songon ubat si pamate pakilala mai asa unang dia itu haki di rohana na berniti alai diripuhoma ali jaloon itu haki anggur si palesemi dadi bireko ditulak do si lehon-lehon mi aidung didai dang dijalo ibana jaladang ulu ibana manginum oh ale manusia si ulu balangari tung tuak anggur namar saur pogu mahape si lehon-lehon ni si lehon-lehonmu tu Yesus nama morsan dosami yang goau ikon hulului ma'aik sorbajati lahu pasobu uas ni tuhaki nuaing palaluomu matangamu nagirgir manokko ki ale soldadu ay sadia ulua di jalaho upa manokko kon labang mi buah sama pasobuomu si majojakna naringgas mangalak kalau berjamitai nuaing ditabat amang idaman nga dibuat labang nagajangi tung sohitir do tangame ale soldadu maniop labang na songoni gajang nunga di padoroko tu tangan itu haki idama nunga diatuk do tokok na tu silangi o Yesus si mangidom na sa imamasu masui ikon labangum mai ama nunga marlajakmu dari sian si mangidonai maniris do sian si majujak nai dangol nai bernit nai porsuk nai dang naholan hasib bei alai nunga tung mangarotai nuai tamama tau kuhoni di bagasan rohata marhite edeon tedeon sana ida manunga pukul sia manugutna nunga jongjong besilang ni tuhaki nunga gatung Yesus anak ide bata di hau pinus silang sukot tu langit sodais betu tanah nunga di tonga-tonga ibana saut maibana nuaing gabe si padomu jolma na dirura partangisanon dohot de bata amata parholong na di surgo hasonangani hape ihud dope muse dua nari parjahat tarsilang makaliang isa ida mari burnai aka painod duri aka situa di malim doho si boto surat
Si Tuhan ina toropi rap mangupir-upir uluna be huhut madok akahatana be lau paururuhon Yesus madok peho na mangalohai bagas joroi jalan apa concok kosa di bagasan toluari palua dirim jalan mejur mahosian hau pinor silangi nang dunggaung tuhaki ane si Tuhan malim dang sobu do peroham buasa sai babawa mudope sai pabebeyatam mudope hugut madok palua dirim molo natutuho anak ni debata mijur mahosian hau pinor silangi akka soldadui pedohot do paururuhon ibana dibuat do abid ni Tuhani dibagi-bagi ma didabu do petodung na tu sape-sape opat soldadui badi paropat ma abidna alay tading ma sape-sape na kitu na do gowarna todung ma dibahen lahu berbagi-bagi dada ala ni malim martodungi alay soldadu dada ala ni pareta ni iduki alay tung na pasauton lomo ni rohani debata doi ay natar surat do dibagi do abidna todung do dibahen taringot tu sape-sapena garidongan na natargatungi tahe parjahat na sumalini doho do mangaleyai ibana asa nungat tung sange sude horong manipalhon isak-isak tu ibana alay sakababa tapedang dibuha pamanganna di baula so dibege do suara di natoropi toktong do hata holong haruar sian pamanganna Tuhan ima disihu ale parjahat na sadanari ay muba do roham sialan isilang itu haki Tuhan ima ho mamisang dongamu parjahati tabudu hata memadok dang dihabi hari ho di bata atik perap hona hita o Jesus ingo tahu dun sato tu harajaumi niam anggo roha madok damangotahi mabugang nay api anggo Tuhan itenang do marsuara sian silang me ido haluauki tedek Bagaimana nunga makuling Jesus odo hatana siang silangi ale amang marpamngati marohami dan nasida aidang diboto nasida nabinahen nasida dang dawo di batasian ibana songon pakatayon ni na paadup-adup buhi do suara ni Jesus di dogma ale amang marpamuati maroham dana haruar sian mata mual holong ni roha doi ise manatuk madok songoni halak na mangalasahi ibana na manilakoni dihod dope jala di paramoton au songoni Tuhan nunga dohonoku ale amang sai luluhom ma papaenan nasidai tu au dohonoku ma ale debata parbadahom ma badaku apa yang go tuko go kolong do haholongan nabadia sian Tuhan Yesusi sai songgopi sai bongoti roha do todiki aidang diboto nasida nabinahin nasidai ahabenian naso diboto si Tuhan di malimi alai di paula so diboto bedo hapeagan pesongoni dang namar namottok holong ni rohani Tuhan Yesus ay bidang petao
ubidang do holong nai. Bagas pe laut, ubagas do holong nai. Tibo pe langit, tumibbo do holong nai. Situ tudo hatakon tuho, sadariod doho rap doho tau di paradiso. Tu parjahat na di siamuni donian hatau. Alai tuho doho tuau do deba pangonaina. Dahata si pangalabo hitod di doi. Au datuau doho nokuma. Si deang pangulaon mai lapatan na pangalapan ho saluja. Sia dia mata gamon boy puas hata si songoni. Holan sian mata mual haluau ni dui. Dang olo masohot mual haluau ni mamaorhon pasu-pasu tuna paubahon rohana. Agan pedi tanoon terbege suarana alai anggo isina nunga di paradaiso. Ido ubahen dido sadariod doho rap doho tau di paradaiso. Agan pe di hawi do pe hau gaung-gaung ale perjahat alai ala di pauba horoham alani inunga tu hong di paradaiso ni debata sonang nai ho dapatuk mae de honom muniang sonang di lambung Yesus sonang narotusi unang behoma biar lau madapotoni toktong di johon Yesus saya Roma hotuau tadikon haholomun jala haposiau. Dima inang anak me, dima inang me. Dang dipalikang inang nasi Mariai atong tapuk ni pusu-pusuna naung gatung disilangi. Di pamanat Yesus doi di dogma, dima inang anak me. Dajamita parsaoran narking doi. Asamar pertalian hasa daun ganuk na porsea di ibana ni rahut di silangi. Nunga madao-dao jong-jong akan namadada Jesus. Songonima muse nang akaparupuan na mangihuton ibana sian Galilea. Beha matahe dada tiala roha ay gari si Petrus pe polado di pabuburahon dirina pabawa naso ditadda Jesusi. Masih haison api sian gurung-gurung nado ninna rohanabe. Alai ianggo si Maria inanai rap dohot paribanna dohot si Maria ni si Kleopas dohot si Maria Magdalena jongjong do di labung Yesus na disilangi. Dang tarpabering-bering Yesus be ina pangitubunay songoni muse nang inana si Maria. Dang terpaida-ida be anak sinuan beunai. Disi dilibas son soldadui lasak-lasak na itu Yesus. Disido songon na ditutup pon ulos nai tu si majujung na unang dipaida-ida. Holan disi di padorok soldadui itu Yesus anak nai nunga marlobok tarotok na maddo. Ah matagamon na naing bahinon na. Wadopon maroham inang. Aut adong anakmu nasongon sagak ni panabian lahone tutoro misi tumadok da ikon maheho paida-ida hosa dang tarurubi si Maria be holan ilunai nama di poro pola hira nama hiang parilu iluanna mamerengi ma Yesus gabe marsoara madok dima inang anak me pos maroham pirma todim mauas aw di jolonion di lehodonian sinumon aledang di jalo hape nuaing nunga dipangidu dasau dosongo natar surat di padan narobi hian taringo tuibana di nadidok ni parpesalmeni merus dogogoku songon ngar-ngar jalalohot do dilaku di langit ni pamangaku jala tu orbuk ni hamatean di papodo poau. Yesus mual hanguluan ni boru Samariai nuaing gabe mawas. Songon na dipurun di hilala mamiltak mata niari mangotahi ma bugangi lam sidung mudarna merdurusan sian bugangi modar ma di hilala
songon nasukot nama dihilala sialap ikauna. Alani mohopna gabe di johon Jesus mauwas au. Asa saut doso bu uwasu ia mauwas pe Jesusi. Dang pola bedo tau muse majohon di ujung nilakaku mauwas au. Tutu godang do nahuwa wasson di portibi na mangilason. Alain waeng gabi sobuma sudenai ala naong di porsan Jesus di silangna huhut maddo mauwas au. Eloi, Eloi lama sabachthani. Ale debataku buasa tung tadi konomwa. Nunga songon halak-halak natar pujung. Songon tadiang na hapul loan Jesus disilangi. Di bereng humaliang holan ibana nama na pujung di hawi. Tu dia hoalia kasisian na serap doot ibana na sailau. Nunga tu dia hoale Petrus dari dokono na sotupa tadi konomu ibana. Nunga duria hoale Lazarus, nunga duria hoale akka na bosur, siala roti sisa otik nasian Jesus ki. Tu dia ho ale manusia. Di ida matu gijang, songon na dipatai di bata buhina. Dungi mangangguk badar maibana, angguk badar na badia doon maddo. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ale debataku buasa tung tadi konomwa. Dada nama murai. Dada nama dele manang mamulasi Jesus diangguk naon. Asa tung paltak do tahilala bagas di pakaholongi ni debata di pakokok nai di hita. Ai songonima bernit ni si taunoni ala di dosata. Alani yaka dot maho ale todiku aka hitir maho ubege angguk badar nabadiai ai ho hian do natama mangangguk koni alani hajahatomu habe nunga di juluan anak najonai mangangguk kosa ale alang tu bagasan tangamu ma kupasahat todiku Jesus napuju maranai. Jesus anak si Pangulo ini dang makan bawang amanah na disukui. Siya mula nila nasahat rodi ujung nila. Say tondo lulong namar padapotan tu amanah. May pe dang tu hamatayan ni di odoton totin. Dang duba ibana pasahaton arta naw margay tu amanah. Di pagumok po do tu amanah na disugoy to pinay hidupma. Ali alam, tubebesan tangamu mahupasahat to diko. O hamuguriya ni halak Kristen na badiya. Bunga di joluani anak ni bata suara pagkubon asa di moto panggonggong ulung do tordin tutangan ni amata na disugoy. Si tonggo molo taparhapopot marhite edden akka na porsiay. Taitewo
do nama rujung. Nunga marujung akau laun dohot paraluan nai. Nunga marujung nang silang nai. Nunga marujung si taunon nai. Dorang so dipauduk dope si majujung nai. Nunga mulai berdiri mata nyari marsinodang. Kami magkolong masabdok tanapon. Dang tapaida-ida mata nyari betu hati na say gatung. Sungon na maida mata nyari marida bumi di nasay marsinodang masay mau. Disonggak sinodang niya sinirohan ni Jesus ido sinodang ni mata nyari i. Ujung nagabi di pahohom mata nyari i madirina. Mulu adong siya kamu alijol mama ni siya. Parhapistaran porti di madok. Gerhana di mata nyari doi. Uji mama resongon tutikina mana ka cocok doi. Jekpek do harus musibat dapat. Mula adong bapesiak so ale porti bina mangilas madok. Timus di dolok marapi na mapultak doi. Tangihong mapadok lipat pag debisut madok. Dapat. Atong nahari. Magkolong bata nyari i. Gabi magkolong masadok tanu. Gabi songon na alang so tabida na matahatay di silangi. Alela tanyari buwan sa sumakido keho. Tagam naw kita tapodo na sumakido besi manunong ito. Nunga mamirong umalihan. Disima di pagoko di pangyar Jesus suara na madok. Nunga marujung jadi tosma kosana jongjong maya.
sosana Jesus mengamuju di baik oleh Tuhan alai malaos kodang ng berhak naging toko siyang bagus ngalan Kristen di Portibio siyang luas ng buriyaw pinuturo na lang umarap toko beha mengarapo alai hapulungan Tuhan Jesus bilang jumulubot at siya po ahadulawat ko siyang hamamatemi alai Jesus Kristus maupat ko siya ni padang harudurumi alai Tuhan ingon ari hamamatemi nindaan ka na po siya ng pagkindi paswaswat na hamamatemi ama inang tu hamamatemi Jesus iya hamamatemi alai Jesus gabi hamamatemi hamamatemi iya hamamatemi alai Jesus gabi pintu hamasuhat kabu itu susu hasus ay marhikai diri para naku ini hasus yang golek dan misuljan dan jaga perjamahan gabi pintu di kita minta tutudu halakon dan dikurung jadi sudah atoropi nomor lugu main-main masih topo adoran bebe mernida nama saya laus mula ali aka ama persinuan tuas ali aka ina persinuan be ali aka sia tusa tagang somula kita siang yang muan nahon jongjong mahita ditoru di silang itu hatai meruji-ruji di labumi o Jesus ki tung namar dame rohai maporus holso ki lam tutuirna rohaki lam gadda las nang gogoki duko hutadda Jesus ki tamama korhon las ni roha do dihita hama mati ni Jesus ai diukap do dihita dalam tu haheheon sian hama matetta do sian hinabur ni naung jumulo moding sia kita pe nuaing pe patut mahita madok patut mahita manopuk adorat tabe laos mangedehon alani i jongjong mahita saluhutna tai dehon mapi tu lalu ayat Hudul mahita sudena mangarade mahita tu ulaun nabadia marede mahita syabukwe de nomor 152.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti hati-hati muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Aman namin na di banua gijang, asiroham topot mahami na pungudison. Adorang hupanga kami anon parpadanan na badiyay. Lehon matod di porbadia tu ganupami. Asa ditubuhon hapor siyaon na mangolo di hami. Asa posi tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pargugoy mahami maswadaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului. Say taitiro hanami asa lambalungo kami tu banua gijang. Asa say masihol hami pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita aka naung pinarhamaol ni debata. Kita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatibang majumolo manang nataw hita marulaon na badiya. Asa unang hona uhum manang ise siyan hitaon. Ay hola nauduk roha, jala na manol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosa na, jala na porsea di hasesan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan adohot marulaon na badiya. Unang bedioloy si bolis, unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siya ni, tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mati, jala naung mulak mangolu humokopam, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamu masukusukunon, jongjong mahamu sudena. Di parhatuturo hamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata, molo di parhatuturo ham, dokma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham neng malua ho nuay sian dosam, molo songoni roham, dokma olo. Di parhatuturo hamdo, nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu humokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songo ni di parhatuturo ham, dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha, dohot hosom ni roha, akub ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahi ho, jala na olo doho manesa dosa ni dongamu, songon na pinangido ni roham sesaw ni debata sude dosam, molo songo ni roham, dokma olo. Atong tapaw dukbe marohata, jala tatopoti ma dosata, ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan di bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami, ay jot-jot hulaw si hami patik. Tamado ho na uhumu hami nuaing dohot sugot, molo balasono mutu hami hobar tu pabahenan nami i. Alayala ni godang niasi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nile homu humokopami, ala ni iubahen na hum hami mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say sama sude dosa nami, jalalehon tod di porbadia tuhami, asa margogo hami mangalo na sa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tanood dope hami. Amen. Atong hamu aka namanopoti dosa muna, jala na mauwas dia siniroha di debata, say sahat matuhamu na hinaporsyam muna, mga sahon hata ni Tuhan Yesus doh Tuhan, pos maroha muna, nung asesa sa luhut dosa muna, marhite-hite guar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Amen. Hudul mahamna. Maredehita siya bukwede 150 Oh
Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginai ujutar jehe ibana, didok mamauliate, dungi di ponggoli mai, di parleho matuah kasisian na huhut ma didok, jalo hamuma jala pangan ma, dagi kudoi nanilehon tuhamatean humokopam, bahe kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Jala dungsun nasidamangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida, jalo hamuma, sude hamuma nginum siani, ia panginumanon, pada nai baru maon marhite-hite mudarhu, dani usehon humoko pamu bahen hasesan di dosa, sai bahe kamu masongoni, bahen parningotan muna diau. Atong romaham nunga rade sude, ida jaladai hamuma dengan basa di debata. Romahita sa 10 halak.
inanami asa taurui saotik suarata.
Mari dehita buku de nomor 14 ayat sada sahatu ayat tolu jongjong mahita sudena. Tuhan debata ale todiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupahon denggan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho denggan basa dohot asini roha. Parasi roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala parasi roha godang, dang dibahen tuhita na hobar tu dosata, jala dang dibaloson tuhita na hobar tu hajahatotta, songona sini roha ni ama-ama tu akka anak konna do, asini roha ni Tuhan debata diaka na makabiari ibana. Nunga takas dipatuduhon debata holong ni rohanay, tuhita dinamate Kristus, humoko pita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna, dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnay, dibaheni say pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata, olat nion rodi sa leleng-ileleng na, amen tatangyak ko mapiliata. Ale debata ama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehon me tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama namin na di Banua Gijang,
Sai pinar badia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songonda di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni donga namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodiho. Horas madihita sudena, sude perhalado jongjong mahita di jolo, laos